niga bamenye babugia kumunya nchwekerore igo baboke mambia ya rero no gosangia homugaka cyose bwomete kagirete nyumba yaye mugambi wenseme yo nigatere buna enyumba iyo yo mugako yo igo yabwato umucando bwisima haso mugako yo anyorekanite kagirete enyumba mwaye abuli tikiregoro igaruga rakanite gakugora umusuma bunengereye moyo kwene kibunango cyareko yotumeka asabono hanyorekana kagirete ase nyumba yayo muri kitu Wycliffe Tyson Manyara aroboti urasenchira yobwikira ase emambia rero chinsa 11 abamenyi babo gyakumu nyancho ekerore nigo baboka kumerana egekone kyogoichania enyomba yo mugaka Joseph Omete nigo yarenge koye ase omurero omutindi abamenyi abo nigo batema koyolimia na korende omugaka kanyora oikire gosirie obugima bwaye omugambi gwenseme yo Robin Bundi nigo atababuna enyombe yo yaye yabwato omochando bwestima na omugaka yo nigo amenyete bwika asiritukoria igoro arorekanete kakogora omusuma oyo okagerete gosamba enyomba na koira obugima bwaye. Asa marieta igo nkoro ku Nyamanya Robin Bundi injo mu area assistant chief we area yega yarenge mambi ya rero kitu chinsa 12 kero nanyore simi korangerigunga omukasa nurega ekerore aminyoka natema nakera security team OCS gesonso na mu inform batema kuminyoka rindi muna naikaga nanyora abanyakenyoro baikira so bonge omurero nabo orenga omunge sana omugaka Joseph Omete warenge nyomba twanotinga konyoyire okure ono omugaka nabamenyete for amatuka makeiga amenyire gaiga bieka nabwate bune familia kwereza nabwate abana bareko banere lakini oyo bamenyete nere gaiga nabasukake lakini according ne familia maragoba nabo omugaka aragirete buya akarara stima njalengo nababwataga candle kare ari kunya kurigereri abamate nigo baichorwa no mwichano ase egekore ekyo elieta sisi ondimu na bato kumeti tondo gete sumuga kumete chose kumete usirete iga bugia kumu yanjwe kerore otono mwichano gachieta kayira nyumba ona yirete nyumba bege tumusuma lendo kamusamba simanja ngororo nabayete otono mwichano monene marieta na mfira keribu osoro kino motureti omugaka otesire irakoro kuchose Omete ono omugaka orenga omugaka bwa masikari omugaka omuyamano naye nase ekanisa yaitu katoliki atogo tokonye mechangare gotorigeria abageni ekerasekera omugaka otari komisi kende gionsi nakoigera omotang'ani gokora ono omugaka orenga bwa masikani wana akuru gukukwaye kwa mubasikano watoichaniri nigo omugambi arure kuburia muntu takonyara komenya bweka anene ase baria babwate emiaka ya igatwa wano igento turasabe rende abaminto mo especially abagaka baiga ba miaka ya chirake n'abantu baminto bari miaka teri biyo muntu kobera nyumba karere bweka na very painful as a family ase kenyura at large mugaka bwa masikani kumuno iga kurara lakini bono togotebatiga Nyasaye tubwatisi na inde bono togenderera koba careful mubere oye nigo oirwa ase ngendu ekero botuki bwachakiwe korwa egwodi abo gyakumu kenyoro kya nyanjwe kerore nje Wycliffe Tyson Manyara.